Ngasigi nungairaba Phunga wari asigi mamingna Akanba nupagi nupi thiba. Thaina mamangai matam amada masak yamna thiba aduga mapangal yamna kanba nupa ama leirami. Nupa asigi mamingna lamyanba haina kaurami. Lamyanba masak thiba maramna sahi kuntra sura phawbada nupi thiba phanglamdi. Maram aduna mahak wakhal yamna nungairamdi. Marup mapang singa punba phawbada punba ngamdaba haibado oirami. Makhoigi khul adugi miyoi khudingnasu lamyanbadi nupi thiba phangaroi mangonda yarakadauba nupi leite haina hannasu hairami. Asigumba wahai mayam asina maram oiraga lamyanba yumdagi mapan phawba thoklaroi haina khalladuna thokhidre. Nongmagi numitni lamyanbagi khul asida samu angawba ahum umangdagi kumtharaklaga yum kaya thudekpa horaki. Aduga leiram-leiramba miyoisingbusu koitan tanaraki. Mataw aduda khunja mayamdo law khongduna kanna masa kanjanaba chenarami. Asumna khunja mayamna law khongbagi makhol ado tabada lamyanbana kaidauba yauraba zatno khalami. Adubu mahak imungdagi mapandadi thoklakidi. Khul adugi yum khuding samu angawba ahum aduna thudektaba leiraktre. Suknatagi lamyanbagi yum khakta ngairakle. Khunja mayam adusu chenpham khangdabadagi lamyanbagi yum aduda oina loina chensinaraklami. Lamyanba pungak hengaklami. Lamyanbana khunja mayamda kaidauba yaurabagi haina hanglingai tanja aduda samu angawba ahum aduna lamyanbagi yum ado thudeknaba manaton ahum aduna kotpa horaklami. Matam aduda lamyanbana kanano haina khonjel kana lauraga mapanda chenthoraki. Matam aduda samu angawba ahum aduna tawramliba phibam adu ubada lamyanba yamna sauna changlaklaga manaton singdu pairaga mathakta thangatlaga kanna laktana langthoraki. Samu ahumdusu hanba leite adumak makha tana changlaki. Lamyanbana samu ahum adubu kaisu leitana tap pairaga lakna phana sanarami. Lamyanbagi mataw aduda khunja mayamdo yamna ngaklami. Aroibada samu ahum adusu lamyanbagi makhuttagi hingna umang tamna chenkirami. Samu ahumdo chenkrabada khunja mayamduna lamyanbada thagat wahai kaya hairami. Aduga khunja kharana lamyanbada aikhoi soikre haina hairami. Adubu lamyanbanadi thausada khunja mayam adubu hankro haina hairaga thong ado lon kirami. Asumna khunja mayamdo magi atekpa yumsing adubu semjin chajinba haunaki. Khunja naha miyoi kharadi asumna wari sari. Itaw aikhoigi khul asi ngasidi lamyanbana kanbire. Mahak ase yamna kanba misak haibado oigani. Aduk chawkraba samu ahumdubu irai laina thangatuna langine. Amana amu achummani lamyanbasi yamna kali. Ado sidagidi aikhoigi khulse kana amatana lakchaba ngamaroi. Aikhoigi khul asisu umanga naknabanina hanasu sakai samu nongsa kaya marakta laklibani. Adubu handakti laklabasu lamyanbada hairaga aikhoigi awabado kokhanba yarani. Asumna wari sanaringai tha kharagi matungni yum kai semjinbasu loikri. Adubu mekuptuda amuk akanba nonglei nongsit lakpadagi khunja mayamgi yumsing ado nongshitna loina thudeklami. Yumsing adu amuk semjinba mathau tarami. Khunja mayamdo yum sanabagidamak umangda changduna yumbi makhong thiba chatpa tarami. Adubu miyoi amatta changbadi ngamlamde. Aduga lamhenba khunja naha kharadi umangda changduna yumbi makhong thirami. Adubu khunja naha sing adudi amuk hanna mayumda halakhidre. Maramdi makhoi sing ado kaina loina chakhirami. Tanja asida khunja mayamna lamyanbada umangdagi yumbi makhong thinanaba hairami. Yumbi makhong amada selyek tara pini haina hairami. Wahai adu tabada lamyanba yamna haraurami. Asumna thangnaba numittagi lamyanba umangduda changlaga yumbi makhong oinaba
ꯎ ꯀꯌꯥ ꯊꯤꯕ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯎꯆꯤꯟꯅꯆꯤꯟꯅ ꯌꯨꯝꯕꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯕ ꯈꯔ ꯊꯦꯡꯅꯕꯗꯒꯤ ꯃꯗꯨ ꯀꯛꯄ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯎ ꯀꯛꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯎꯃꯪꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯩ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯂꯝꯌꯥꯟꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯇꯤꯟ ꯇꯥꯕ ꯃꯈꯩ ꯂꯝꯌꯥꯟꯕꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯝꯌꯥꯟꯕꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯀꯩ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗꯒꯤ ꯂꯝꯌꯥꯟꯕ ꯎ ꯀꯛꯄ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯑꯥꯏ ꯀꯩ ꯃꯌꯥꯝ, ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯌꯦꯠꯄ ꯄꯤꯔꯛꯀꯅꯨ꯫ ꯅꯣꯏꯒ ꯑꯩꯒ ꯂꯝꯕꯥꯅꯕꯗ ꯅꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯠꯈꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯇꯣꯞꯄꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯨꯁꯣ, ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯗꯤ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯀꯅꯨꯀꯣ꯫ ꯁꯦ ꯎꯔꯦꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯊꯥꯡꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯅꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯃꯀꯛ ꯃꯀꯛ ꯀꯛꯂꯒ ꯍꯥꯠꯄ ꯉꯝꯕ ꯂꯝꯌꯥꯟꯕꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯆꯠꯂꯣ ꯆꯠꯂꯣ, ꯑꯩ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯒꯦ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯂꯝꯌꯥꯟꯕꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯗ ꯁꯥꯎꯕꯅ ꯂꯝꯌꯥꯟꯕꯕꯨ ꯍꯥꯠꯂꯒꯦ ꯈꯟꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯉꯛ ꯀꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯀꯩ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯀꯤꯕꯅ ꯎꯃꯪꯗꯨꯗ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯂꯝꯌꯥꯟꯕ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯌꯨꯝꯕꯤ ꯃꯈꯣꯡ 10ꯃꯨꯛ ꯀꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯎꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯈꯤꯕ ꯁꯥꯃꯨ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯑꯍꯨꯝꯗꯣ ꯂꯝꯌꯥꯟꯕꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯁꯥꯃꯨ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯒꯦ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯝꯌꯥꯟꯕꯅ ꯁꯥꯃꯨ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯣ ꯇꯥꯞ ꯄꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯨꯝꯕꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯣꯏꯅꯕ ꯎ 10 ꯑꯗꯣ 5 ꯆꯤꯡꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯦꯝꯍꯧꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝꯕꯤ ꯃꯈꯣꯡ 5ꯗꯨꯅ ꯂꯝꯌꯥꯟꯕꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯥꯃꯨ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯝꯌꯥꯟꯕꯕꯨ ꯀꯤꯕꯅ ꯂꯝꯌꯥꯟꯕꯅ ꯇꯧꯔꯤꯈꯩ ꯌꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯟꯖꯤꯟ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯁꯥꯃꯨ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗꯒꯤ ꯆꯦꯟꯅꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯨꯟꯌꯥꯏ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒ ꯌꯨꯝꯕꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯑꯃꯗ ꯌꯣꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯁꯥꯅꯕ ꯌꯨꯝꯕꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯁꯨꯅ ꯂꯝꯌꯥꯟꯕꯅ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯄꯨꯔꯛꯂꯒ ꯌꯣꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯥ 2ꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯂꯝꯌꯥꯟꯕꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩ ꯂꯝ ꯀꯣꯏꯕ ꯆꯠꯂꯒꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯕ ꯐꯪꯒꯗꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯁꯤꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯂꯝ ꯀꯣꯏꯕ ꯆꯠꯄꯅ ꯐꯔꯅꯤ꯫ ꯍꯟꯗꯛ ꯌꯨꯝꯕꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯌꯣꯟꯕꯒꯤ ꯁꯦꯜꯁꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯌꯥꯝꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯆꯍꯤ ꯑꯃꯃꯨꯛꯇꯤ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯋꯥꯠꯇꯅ ꯂꯩꯔꯅꯤ꯫ ꯐꯅꯗꯨꯝ ꯇꯥꯟ ꯆꯥꯔꯦ, ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ꯫ ꯑꯩ ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯌꯣꯝꯁꯤꯜꯂꯒꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯝ ꯀꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯠꯂꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯈꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯐꯤ ꯃꯔꯣꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯌꯣꯝꯁꯤꯜꯂꯒ ꯈꯥꯎ ꯑꯃꯗ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯃꯔꯦꯡꯕꯥꯟꯗ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯒ ꯃꯌꯨꯝ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯂꯝ ꯀꯣꯏꯕ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯎꯃꯪ ꯑꯃ ꯍꯥꯟꯅ ꯌꯧꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯔꯤꯉꯩ ꯁꯥꯃꯨ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯑꯍꯨꯝꯗꯣ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯥꯃꯨ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯣ ꯊꯦꯡꯅꯕꯗ ꯂꯝꯌꯥꯟꯕꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯟꯖꯩ, ꯀꯩꯅꯣ ꯁꯥꯃꯨ ꯑꯍꯨꯝꯁꯤꯕꯨ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤꯁꯤꯅ? ꯃꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯤ ꯀꯤꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ, ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯥꯟꯅꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯁꯤ ꯑꯩꯒ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯒꯦ, ꯑꯩꯁꯨ ꯋꯥꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯁꯤ ꯈꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯁꯥꯃꯨ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯝꯌꯥꯟꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ "ꯅꯈꯣꯏ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯅꯨ, ꯑꯩꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯝ ꯀꯣꯏꯕ ꯆꯠꯂꯁꯤ" ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯥꯃꯨ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯃꯈꯣꯏ 4 ꯂꯝ ꯀꯣꯏꯕ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯝꯌꯥꯟꯕꯅ ꯁꯥꯃꯨ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯝ ꯀꯣꯏꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯁꯥꯃꯨ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨꯁꯨ ꯂꯝꯌꯥꯟꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯗꯨꯝ ꯏꯟꯖꯩ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄꯨꯡꯖꯥ ꯈꯔ ꯂꯥꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯃ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒ ꯂꯝꯌꯥꯟꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯨꯖꯣꯞ ꯈꯔ ꯊꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯥꯃꯨꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯄꯦꯟꯅ ꯊꯛꯆꯩ꯫ ꯁꯥꯃꯨ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯀꯨꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯑꯃ ꯏꯔꯣꯜꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯐꯥꯎꯒꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯁꯥꯃꯨ ꯑꯃ ꯎꯝꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯁꯥꯃꯨ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯈꯣꯡꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯂꯝꯌꯥꯟꯕꯅꯁꯨ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯦꯡꯊꯣꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯥꯃꯨ ꯑꯃ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯑꯃꯅ ꯎꯝꯂꯤꯕꯗꯣ ꯎꯕꯗꯒꯤ ꯂꯝꯌꯥꯟꯕ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯂꯛꯂꯒ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯥ ꯑꯗꯣ ꯐꯥꯛꯇꯣꯛꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯝꯌꯥꯟꯕꯒꯤ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜꯅ ꯍꯦꯟꯈꯤꯕꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯑꯗꯣ ꯎꯝꯂꯤꯕ ꯁꯥꯃꯨ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯑꯗꯣ ꯏꯔꯣꯜꯅꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯨꯞꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯥꯃꯨ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯟꯕꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯥꯃꯨ ꯑꯍꯨꯝꯗꯣ ꯍꯔꯥꯎꯃꯟꯗꯅ ꯈꯣꯡꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯈꯣꯏ 4 ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫
Ngayhakki matung numit taraduna makhoi mari lamhang amada mai thaduna tumnarami. Mathangi numitni makhoi mari makha tana asum laklami. Ngayhakki matung khul ama yoraklami. Khul adu hek yobaga mayamna samu tongduna lakliba lamyanbagi manakta changsillaklaga aikhoibu amukta kanbiyu akanba nupa haina hairami. Khunjasing aduna samu tongliba lamyanba asi kalamgani haina khanbagini samu tongba asida. Lamyanba samuda tongna khunjasing aduda asumna hanglai. Khunja mayam kaidawbu yaroge khul asida kari awaba thogdok thoklabagi maramdo sengna pawdamu. Khunja amana akanba nupa aikhoigi khul asida hingsabi ama laktuna khunjasing nungtigi chabire. Aikhoisu khun asi thadoklaga chenabu hotnabani. Adubu hingsabi aduna lambi khuding thatpire. Nahakna waba se amukta kokpiyu akanba nupa. Lamyanbana o hingsabi haiba. Phare ai nakoina hairibado ai ngambra haibadu yenglage. Adudi aigi leifam ama pibiyu. Ngarangdagi chak charaktri aduga sadong kharaga pirau isase tekhatnaba. Madu natrabadi ai ase hingsabiga mayoknaba ngamloidawri. Asumna lamyanbana haibadagi khunja mayamna sadong mayam ama puraklami. Aduga ching hawai kayasu puraklami. Adugi matung khunja mayamna lamyanbana chananaba thong thaklami. Ngayhakki matung lamyanba ahauba mathelsing aduga loinana chak chaba horami. Adugi matung lamyanba yamna nungaina tumthakirami. Pungja kharagi matung numichu takri. Tanja aduda khunja ani laktuna lamyanbada asumna hairami. Akanba nupa haujikti hingsabi ado khunjinda soidana laklagani. Mahakna khunjin hek yorakpaga miyoi ama piyu haina laurakani. Mahakna hek laurakpaga akanba nahakna mahakpu mai thiba pibiramuko. Madu natrabadi aikhoi amata hinglaroi khuntak lansiba haibado oiragani. Lamyanbana o adudi yamna sathiba hingsabi ne. Khunja mayam nakoi karisu waganu. Hingsabido ngasigi numitane aina mathwai logani ko. Phare nakoisu potharuro aisu hingsabina korokpodo taraga leirage. Asi hainaraba matung khunja ani adusu mayumda hankirami. Asumna lamyanbado managa thangatlaga hingsabina korakpa ngaiduna leiri. Ngayhakki matung hingsabi aduna yamna kanna khunja mayam tananaba kanna lauraklami. Aigi jinjak piro ai puk lame. Asi haina kanna lauraki. Hingsabina laurakpa tabada samu ahumdusu yamna kireduna khongjai. Lamyanba makhuta thang ama paireduna khunjin tamna thoklaki. Khunjin hek yobaga lamyanbana hingsabida asumna haire. Hai hingsabiya ngasidi nahakki numit suredana. Nahak mafamsi thadoklaga nakoi hingsabigi lebakta hankhige haibra natraga nahakki mungpham mafam asida oige haibro. Hingsabina kari haiba aduk yamna usittaba. Hey aigi jinjak nahakna aingonda hairibado karino. Ainadi nahakki sadong adu kabak maisa phanghallaga hauna chage khallibani. Nahakse siramdagi ngaurene ha. Hai hingsabiya phagi nati aina hairibasi. Nahak hinginglabadi nahakki lebakta thunahankro. Natrabadi nahakki thawaisu mafamsida pairiba tumit kangumna pairaga leirani. Lamyanbagi wahai adu tabada hingsabi ado yamna saurami. Maram aduna hingsabi aduna lamyanbagi mangak thatlagi khanna makhutuna lamlaklami. Tanja aduda lamyanbana hingsabigi makhut ado tap pairaga masa ado laimaida phaubi haibagum haidatlami. Hingsabi adu kireduna thawai kanbiyu haina hanna hairaki. Adubu lamyanbanadi maduga tadaba makhai phurami. Madugi matung hingchabigi mangak makhong amadi makhut makak kaklami. Aduga khaw amada haplaga mahakna leiriba yum aduda puraklami. Madugi matung lamyanbana khunja mayam mapanda thoklao hingsabi hatle haina hairaki. Khunja mayam adusu makhutta mainam amamam pairaduna lamyanbagi manakta laknarami. Khunjasu nutilaba matung lamyanbana khawda haplakiba hingsabigi asiba masa ado khawdudagi haidoraki.
khunja mayam adudi hingsabi sire khanglabada yamna haraujai. Akiba pumba nahakna kokpire haina lamyan babu mayamna pamduna thangatlami. Asumna hingsabi masa ado uzaw kayaga loinana mai thadoklami. Adugi matung mayamdo pothanaki. Mathangi namitni hingsabi akiba kokhanbibagi harauba phongdokpa oina san manga hatuna khunja mayam amadi lamyan baga chak chara ama hauna chaminarami. Sak toklaba matung lamyan bana khunja mayamda mahaki khongchat makha tana chatlage haina hairami. Adubu khunja mayam aduna lamyan babu chatkidanaba khamjai. Adubu lamyan bana yakhidre. Asumna lamyan ba magi samu angawba ahumduga loinana makha tana lam koiba laklami. Asumna leptana lakpada pak chawraba yengbada yamna phajaba khul ama yoraki. Khul adu hek yorokpaga lamyan bana khul aduda ahing ama lainanaba hairami. Khunja mayam adunasu madu yarami. Asumna ahingi matam oiraklabada anakpada sakai samu nongsa kaya khongba horaki. Matam aduda lamyan ba mikap thoklaklami. Aduga mahakna khanjai sakai mayam laklabra haina. Adubu nong nganba oina ngairami. Nong hek nganbaga phimu setpa thang tien paiba lanmi kaya laktuna khunja singda asumna hairami. Khunja mayam ngasimak aikoi mafam si thadokta ba yararoi. Haujik mafam asida aikoi leire haibase sakai kayana khangkhri. Ining thawna potchai loisinarba hairakpani. Thillabani ko. Tanja aduda lamyan ba phat changlai. Aduga lanmi aduda lamyan bana ining thaw amukta unajage haina hairami. Adubu lanmi aduna matang sadi haina hairami. Adubu lamyan banadi amukta unajage haina hanna hairami. Lanmi adusu sawbadagi lamyan bada khuppak na thage tawrami. Lamyan bana lanmi adubu tap pairaga laktana langthoraki. Tanja aduda ningthawsu manai kharaga thoklaklami. Aduga lanmi khara amuk lamyan bagi manakta changlaga phunaba hotnarami. Adubu lamyan bana laktana langthoraki. Madu ubada ningthawdo yamna ngaklami. Lamyan ba ningthawgi nakta prap changlai. Aduga asumna tapna hangjai. Iningthaw aibu ngakpigani. Ningthawna thawna phaba nupa macha hayu karigidamak aigi lanmi singbu phubiribano. Lamyan bana iningthaw nanai ai sengna haijage. Lanmi kharana khunja mayamda mafam asi thadoklasi sakai mayamna khangkhre hingaroi. Aduna pot yomsinnaro haina hai. Aduda aina iningthawbu amukta unajage haidana haijabani. Adubu lanmi sing aduna aingonda phuge tawrakpadagi thokiba thawdoni. Ningthawna nupa macha aduda karigi sauribage. Haujikti mafam asida sakai samu nongsa sathiba kaya laklani. Makhoi singduna aigi konungda landarakpadagi konungi thongjaw lolamlaga aikhoise mafam sida laklibani. Adubu ngasidi mafam sida makhoi soidana laklagani maram adugi nine. Iningthaw nanaisu maram adugini. Iningthawbu unage haijaribase. Adu iningthaw haujikti aina sa mayamdo mayuknage. Kumai yengbiyu aina makhoi singdo maithiba pige. Ningthawna hoine nahak nathawna di leramgani haiba khangi. Adubu kai nongsa sawumdabu nahakna kaidoba ngamgadage. Matam mangnabani adugi saruk mafamse thadoknaba tawrasi. Ningthawna hairiba khudingdo lamyan bana marai tawduna matam manghalami. Manai mayam adusu sawbadagi lamyan bada khut thanaba tawrai. Adubu lamyan bana laktana langkhirami. Aduga asumna ningthawda makha tarai. Iningthaw chelabasu siba chendrabasu siba. Adu oirabadi mayuknaraga ngamthoknabana phadro. Iningthaw oirabasu mafamsidagi chathokpiganu. Adubu ningthawdi lamyan bada angawba hairamlaga chatpa hokirami. Ngayhaki matung lanmi mayam amadi ningthawdo maning halaga amuk kunduda chelaki. Lamyan badi adumak leptuna leiri. Makhoina amuk hanna chelakpa uraga lamyan bado momonokjai. Aduga ningthawgi manakta changlai. Iningthaw aina haidro mafam sida layu haina. Kadai iningthawgi thang ado nanaida pibiro. Kumai oina yengbiyu iningthaw.
Ningthausu masaga thak thak nikpa makai thang ado pirami. Lamyanbana thang ado hek paibaga sa mayam adusu makhoigi manak yauraki. Matam aduda lamyanbagi khongloi oiriba samu angawba ahum adusu lamyanbagi manakta changlaklami. Mateng pangi haibagi mawongda asumna sa kai samu nongsa sawom mayamdo lamyan matamna chenchilaki. Matam aduda samu angawba ahum aduna chenchilakliba kai ado samu sing aduna kotlaga langlami. Lamyan basu thang ado haiduna sa kaya hatpa horaki. Sawom kaya kai kaya samu kaya mathang halakpa aduda ningthaudo yamna ngaklami. Lamyan ba thang na hatpa penraduna thang ado thadoklaga amu nongsa sawom mayamdo tap pairaga phaubi haibagumna haidatpa horaklami. Mataw adu ubada ningthau adudi yamna ngaklami. Asumna pungja kharagi matung mafam ado I mayamna pungtaw tawduna leirami. Lemhauriba sa khara adusu lamyanbabu kibadagi chenkirami. Ningthaudo penman kibana lamyanbagi nakta changlaklaga pamduna thangatlami aduga makhada tapna thami. Ningthauna Akanba thongna phaba haujikti nahakna ningthau ai amadi micham kaya lanmi kaya gi punsi kanbiri hayu nahak kari pambage apambada hayu aina pigani. Ningthaugi khubam pambra sana lupa pambra chingnadana ikaidana hayu. Lamyanbana iningthau hauji konungda hana chatkisi aduga kana tahandana aigi apambado hairage. Ai ningthausu oiningde sana lupa su pamde aina apamba amadi le kona hairage. Ningthaudo ngayak ngakche asumna makhoi mayamdo konungda amuk laktuna leiba horami. Numit kharanigi matung nongma ningthauna lamyanbada nahaki apambado hairo haina hanglami. Matam aduda lamyanbana asumna hairei. Iningthau aina haigadawriba wafamse haidokpada yamna ikaiba phawi adubu haidoktabadi yade. Masina maram oiragani aina khun thadoktuna laklibasu. Ningthauna adudi hairodana kari wano laibak asida ningthau aina ngamdaba leite. Nahakna haininglibado hairo ikaiganu nahakna miyamgi punsi kanbirakpani. Lamyanbana iningthau ai isagi chahi si kunthra helakli adubu haujuk phawba nupi thiba phangdri. Aigi saksina marol ama thibaga hairuba khuding amata yabirakti. Aisu haiba ikaibadagi khangjilakpani adubu haujikti mongpham khutna lamba phanglakadawri. Yaragadi nanaigi damakta nupi amata thibiyu. Ningthauna adugi oiriko aidi kari ga hairak tawba maluri. Aigi isa nupi leiramba oirabadi ningthau aina chingnadana piba ngamgani. Phare adugibu karisu waganu nahakidama ngasidagi leibak asida masak matau phajabi nupi ama thiba hauragani karisu waganu ko. Asi hairaba matung ningthauna phamnaiba ama kausilami aduga asumna hairami. Phamnaiba nahak thabak ama pangthoktaba yadre. Aikhoi mayambu kanbirakiba akanba nupa adugi nupi masak matauga phajabi ama ngasidagi phangnanaba thirau. Nupi ado phangdri phawba konungda halakpa yaroi ko. Nahakna haigadabadi ningthau aigi hek mathangda leiba ningthaugumba akanba nupani haina hayuko. Aigi wase nahakna ngaktrabadi nahak pham lauthokani. Phamnaibana iningthau nanaina ngamnaba hotnagani. Nupi amagibu karisu wabiganu nanai lanmi kharaga chacharagi. Asi hairamlaba matung phamnaibado lanmi kayaga lamyanbagi nupi thiba chatkirami. Pungja khara laklaba matung khul ama yoraki. Khul adugi nupi leisabi pumba kauthoklaga phajabi nupi yawbra haina makhoi mayamna yenglami. Adubu phajabadi amata yawramdi. Asumna khul khuding changduna akanba nupagi nupi masak phajaba pami haina hairami. Asumna mathang lakpada atopa laibak lansilaki. Adubu lanmising amadi phamnaiba adunadi atopa laibak lansilakli haiba khanglamdi. Adumak makhoigi yengpham thokpa masak phajaba nupido yengjari. Makhoina asumna tawba ase kunja mayamna laibak tugi ningthauda pau pirami. Ningthau adusu sauraduna masamak yawraga lanmi kayaga laklami aduga laibak tugi ningthauna phamnaiba aduda asumna hairei. Phamnaiba na karamba laibak tagino
Nahaki ningthawna kanano hayu. Phamnaibana iningthaw nanai awang laibaktagi lakjabani. Aigi iningthawgi mingna Salairemba haina kawi. Ado iningthaw nanaibu ngakpiyu. Nanaidi laibak lansilakle haibase khangjahodre. Iningthaw Salairembagi yathangna lumkibana. Ha kari haiba awang laibaki ningthaw Salairemba haiba. Mahakti inak khunba ningthawni. Phamnaiba hayu nakhoina lakliba sigi maramsu. Phamnaibana iningthaw nanai sengna paudamjagi. Aikhoigi konungda akanba nupa thauna phaba ama iningthawgi hek thangnana leihori. Mahaksu ningthawgumbani. Mahakna iningthaw amadi laibaktugi micham miyam kanbikibani. Umangi sakai samunongsa sawomna chingba sa lising matumtana hatpa ngamba akanba nupani. Mahakidamak masak mataw phajabi nupi ama thiraga purau haina iningthaw Salairembana haibadagi aikhoi lakjabani. Adubu aikhoigi laibakti hendorakle masigidamak ngakpigani. Phamnaiba ningthaw ai karisu saude. Aigi laibaksida nakhoini yorakpa haibase aigi oina laibak phabani. Matam kayadagi sahi kayadagi aina nahaki ningthaw Salairembabu marup oiningkhibani. Adubu aigi apambase ningba thunglagani. Lao aigi konungda chasi aduga aigi naithom pokchabi imom langlenbu akanba nupa adugidamak ai isa yauraga purasi. Wahai adu tabada phamnaibado yamna haraujaki. Asumna makhoi pumba konungda laklami aduga mamom langlenda wafam pumba hairami. Mapa ningthawgi yathang matung inna mamom langlensu harauna yarami. Asumna mamomga loinaduna ningthaw Salairembagi laibakta lanmi kaya amadi sanalupa khudolpot kaya puraduna laklami. Ningthaw Salairembagi konung hek yaubaga ningthaw ani konarami aduga ningthaw Salairembana asumna hairei. Marup ningthaw haujikti ai pele. Aigi akanba nupase mahakna maning thungkidrabadi ningthaw aise pendaba haibado oiramgani. Adubu aigi mai ngakpire thagatjari. Marup ningthaw adugidamak jingnabiganu. Nahaki laibakta aigi imomna leikhibada ai jingnajadi. Salairembana marup ningthaw achumbani jingnafam thokti. Akanba nupa asida sahi kharagi matung ningthawgi khubam asi sinaramlagadabani. Yengu aigini haibada nupi angang amata leiba natedo. Aduna nahak wakhal waganu. Akanba nupa aduga nahaki namomgana laibak ase palhaugadawribani. Adudi hayengsi hekta luhonglasi. Ngasigi numit asida akanba nupa aduga nahaki namomga sakhang maikhang nahalasi. Asumna hainaraba matung akanba nupabu ningthaw Salairena kauthoklami. Mahaki masamo phaba adu unabani haiduna apaba purit amakhak lithalami. Adugi matung machai bema langlenga masak khangnahalami. Machai bema langlendi lamyanbagi saban obada mamit kupkhidre. Magi punsida sigumba masamo phaba nupa uraktri haina mit kuptana yengduna leije. Langlengi mapa ningthawsu lamyanbabu ubada akiba pumba mangkibagum phaujarami. Asumna numit adumasu haukhirami. Mathangi numitni langlengi mapa ningthaw amadi ningthaw Salairembana lamyanba amadi langlenbu luhonglami. Adugi matung langlenda mapa ningthawna sanalupa kaya khudol piramlaga mapa ningthawdo maraibak pangkhirami. Ningthaw Salairembana su lamyanba amadi langlen makhoi anina leinaba phajaba yum amasu saduna lanmi kayaga khudol pirami. Tha kharagi matung lamyanbana langlenda sumna hairami. Langlen nak asi kayada phajariba. Nahaki saktam ubada numit tha thawan michakna phawba ikaiduna lotnari. Nahakpu phangjaba haibase aidi pokpagi mahaibu yale khanjari. Langlen karino haibiribadubo aduk yamnasu thagatkinuda aidi nahaka yengnabada yamna watli khanjai. Lamyanbana sigi wase toklasi. Ai ngasidi nangonda wa amata haige. Aigi khulda ngasidi koirusi. Matam amada aigi khunja mayamduna aibu nupi thiba phangaroi nasak thi haina noknakiba mayamni. Masak thiba misu phajaba nupi lawba ngami haibase utningi aduna chatlusi ko. Langlensu nokna hoi chatlusi haina hairami.
Asumna ningthau Salairembada hairaba matung sagol lanmi samu lanmi kaya loinaduna lamyanba amadi langlen lamyanbagi khulda laklami. Lamyanbagi khul yauraba matung kunja mayamna lamyanba ubada mamit mana kupkhidre. Aduga matam amada lamyanbada haikiba mayam adusu masa masa oina ikaiba poknarami. Lamyanbana magi kunja mayamda asumna hairami. Aigi nungshiraba kunja mayam Haujikti aigi punsi khoyum laina chanbibadagi ningthaugumna nungaina panjari. Isak thirabasu haujikti laibak amagi ningthaugi macha nupi lauduna nungaina lejari. Khunja amana lamyanba aikhoi nafamda yamna lankhre. Masi aikhoigi apikpa wakhal oiramle. Nahakti thauna phaba akanba adudasu natana miyoi kayagi punsibu kanbiba misakni. Haujikti aikhoi pumbana lanjari haina ikok nonjari. Asumna kunja mayam aduna lamyanbada lanjari haina makok nonjarami. Lamyanbasu matungdi mingonda hanthana yenganu hairamlaga kun ado thadoklaga konung maiki panglaki. Lamyanbagi matau ubada langlen nokphet chu tawjai aduga nungaitabasu phaujai. Konung yauraba matung lamyanba amadi langlen kada changlai aduga langlena lamyanbagi lengjumda nga tharaga asumna hairei. Nahakse matam asukui basi wana leiramiko. Nahaki khunja singduna nangonda karim ka thainarakpa matamduda nahak yamna waramganiko. Lai mahak su phatte aiga khara nganna thengnaramlabadi nahaki punsise nungaina thamba yarambaniko. Ado haujikti karisu warano punsisina loidri phawba aise nahaki oiredabani. Lamyanbana haujikti wadreda Malemda khwaidagi phajabi nahak leirabada aina karigi wagani. Ado hayune nahaksu aise sak thibra. Langlena kanana haino nahakina thaunana malemse kanba ngamgani. Nahaki saktamsina phattaba singi maithongbu aphaba olhanba ngamgani. Nahaka sangdamnaba yaba khoyum lai khakta oigani. Miyoi laktadi nahaka sangdamnaba yabase amata leiti. Asi haiduna makhoi anido pothanaki. Mathangi numitni ningthau Salairembana langlen amadi lamyanbabu kausillaga asumna hairami. Lamyanba haujikti ningthau ai isa sonjilakli. Maram aduna olakpa thadagi laibaksigi ningthau nahang oiragani. Aphaba numit ama yenglaga ningthau khubam nafamda sinaragani. Aduga nahakna laibak ase nathauna naringjel laina ngaglakadawbani ko. Asi haige haiduna nakhoi anibu kaubani. Lamyanba amadi langlena ningthau Salairembabu mapamakni khanna khurumjarami. Asumna tha amagi matung ningthau Salairembana lamyanbada ningthau khubam sinakirami. Asumna lamyanbana ningthau oiduna laibak ado aki akhang leihanda nungaina pankirami. Micham miyamgi apambada tawduna matik chaba ningthau lamyanbana oikirami.